إذ لا يعطى أحد من الدنيا شيئا إلا نقص بقدره من الآخرة. وأما بيان أن الادخار مع فراغ القلب عن المدخر ليس من ضرورته بطلان التوكل. Adapun jikalau menyimpani harta itu, akan tetapi hatinya tetap berpegang kepada Allah, maka menyimpani harta yang banyak itu tidak mengganggu akan kesempurnaan tawakal. فيشهد له ما روي عن بشر قال الحسين المغازلي من أصحابي كنت عنده ضحوة من النهار فدخل عليه رجل كهل أسمر خفيف العارضين. Bisir berkata ia, ujar muridnya Husin, aku berada di higa guruku Bisir pada pagi-pagi. Maka masuk ke rumahnya seorang laki-laki yang tuha dan kulitnya habuk-habuk dan apa itu, godeknya itu kada tabal. فقام إليه بشر, maka berdirilah menyambutnya oleh Bisir. قال وما رأيته قام لأحد غيره. Ujarnya murid Bisir yaitu Husin, aku kada pernah melihat guruku kedatangan tamu berdiri menyambut hanya nang ini. قال ودفع إليه كفا من دراهم. Lalu menyerahkanlah ia Bisir kepada laki-laki nang datang tadi akan saraup daripada dirham. قال, ujar Bisir, اشتر لنا أطيب ما تقدر عليه من الطعام الطيب. Tukarakanlah duit ini sabarataan makanan-makanan nang nyaman-nyaman gasan kita hari ini, makanan baimbai. وما قال لي قط مثل ذلك. Kada pernah jua nang kaya itu Bisir tadi baucap. قال فجئت بالطعام, ujar Husin, aku datang membawa makanan. فوضعته, maka aku hantarkan makanan tadi. فأكل منه, maka memakan ia daripadanya. وما رأيته أكل مع غيره. Selama aku mengaji lawan Bisir, kada pernah Bisir tu makan bakawan. Hanya sendirian. Tapi waktu datang tamu nang ini, makan bakawan. قال فأكلنا حاجتنا وبقي من الطعام شيء كثير. Maka barataan makan sapuas-puas. Sakalinya masih lagi banyak tersisa. فأخذه الرجل, maka si laki-laki nang datang tamu tadi mangumpulakan makanan nang tadi. وجمعه في ثوبه, lalu dibuatnya di dalam pakaiannya. وحمله معه وانصرف, dan inya itu langsung berdiri bulik. فعجبت من ذلك, maka aku bingung. وكرهته له, bahkan hatiku rasa ada kada katuju. فقال لي بشر, lalu guruku berkata, لعلك أنكرت فعله. Apakah hati ikam kada katuju lawan perbuatan tamu tadi? قلت نعم, hai guruku, ya. Lalu أخذ بقية الطعام من غير إذن. Nang ulun kada katuju, inya itu maambil makanan pian kada saizin pian. Faqala, ujar Bisir, "Dzaka akhuna Fathun al-Mausili." Ikam tahukah nitu tadi? Itu nang ngaran wali besar, yaitu yang disebut-sebut namanya di mana-mana, Fathun al-Mausili. Itu orangnya. Zaranal yaum minal Mausil. Ia datang ke sini mulai di kampungnya Mausil. Falamma innama arada ayyu'allimana anna tawakkul idza sahha lam yadurra ma'ahul iddikhar. Kadatangan Fathun al-Mausili kemari dengan laku tingkah nang kaya itu, malajari ikam barataan bahwasanya tawakal yang sampurna yaitu basarta manyimpan atau manabung. Itu aja malajari nih. Al-fannus tsalis fi mubasyaratil asbabid dafi'ah lid darar wal mu'rid lil khauf. Yang katiga, pada manyataakan mangarja sagala usaha. Usaha itu nang pada zahirnya manolak bagi kamudaratan dan menjauhkan diri bagi segala yang ditakuti. I'lam anna darar qad ya'ridu lil khawf fi nafsin aw malin. Bahwasanya kamudaratan itu bisa datangnya kepada diri kita dan atawa harta kita, ya kan? Walaysa min syuruti tawakkul tarkul asbab ad-dafi'ah ra'san. Dan bukan syaratnya tawakal meninggalkan sabab yang menolak bagi kemudaratan tadi sama sekali. Amma fin nafsi, misalnya kita itu tawakal kepada Allah pada masalah kesehatan. Paham? Untuk menjaga kesehatan tadi kita tawakal lawan Allah, tapi ada usahanya. Bagaimana usahanya supaya sehat? Pakan naumi, yaitu dibawa guring. Tapi guringnya itu pulang jangan sampai di tempat nang banyak binatang buas. Lamun sudah tahu aja tempat itu hibak lawan lipas, guring di situ kada kawa taguring ya. Jadi kita bajauh daripada tempat-tempat nang membahayakan itu, itu kada marubah tawakal jua. Ya kah? Nah, itu. Au majaris sail minal wadi, atawa misalnya kita itu kada guring di sungai nang kosong karena kamungkinan hujan mendadak, rahatan guring banyunya datang, lamas kena. Au tahtal jidaril ma'il, atawa kita misalnya menduduk bajauh daripada tawing nang sudah handak rabah, itu pun kada marobah tawakal jua. Wasaqfil munkasir, dan kita misalnya duduk bajauh daripada atap nang pacah, kalu pina gugur atap kena kepala. Nah, itu. Fakullu dzalik manhiyun anhu. Kalu kita itu basinghaja guring di tanah nang hibak binatang buas, atawa guring di sungai nang biasanya datang banyu bakakajutan, atawa guring kita itu di higa tawing nang handak rabah, atawa guring di bawah atap nang pecah, maka itu dilarang. Fala tulqu bi aidikum ila tahlukah, dalam Quran. Janganlah kamu itu menyerahkan diri kepada sesuatu nang bakal binasa. Wa sahibuhu qad arada nafsah lil halak bi ghairi faidah. Na'am. Tanqasimu hadhil asbab ila maqtu'in biha wa madnunah wa ila mauhumah. Fatarkul mauhum minha min syarti tawakkul hiya allati nisbatuha ila daf'id darar nisbatul qayyi war ruqyah, fa innal qayya war ruqyah qad yuqdamu bihi alal mahdur daf'an lima yutawahhamu wa qad yusta'malu ba'da nuzulil mahdur lil izalah. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yasifil mutawakkilin illa bitarkil qayyi war ruqyah wat tiyarah. Wa lam yasifhum bi annahum idza kharaju ila mawdi'in barid lam yalbasu jubbatan wal jubbah tulbasu daf'an lil barad al mutawaqqa'i. Wa kadzalika kullu ma fi ma'naha min asbab. Na'am. Al istizhar bi aqli saum masalan indal khuruj ila safar fi syita tahyijan li quwwatil hararah minal batin rubbama yakun min qabilit ta'ammuq fil asbab wat ta'wil 'alaiha fayakadu yaqrub minal qayyi bi khilafil jubbah. Wa li tarkil asbab ad-dafi'ah wa in kana maqtu'atan wajhun idza nazala ad-darar min insan fa innahu idza amkanahu as-sabru wa amkanahu ad-daf'u wat tasyaffi fa syartut tawakkul al-i'timad was sabru. Qala Allahu ta'ala fattakhidhu wakila. Jadi misal sabuting aja nang kita baca nih, misalnya musim dingin, kita itu manyiapakan salimput, iya kah? Tawakalnya kepada Allah, salimputnya dipakai supaya hilang dingin. Andai kata pang kita kada makai salimput, lamun kawa kada basalimput, kawa manahani dingin, kada rusak hati tadi, kada taganggu ingat kepada Allah, maka itu nang paling bagus. Nang nyata duit kada kaluar lalu nukar. Wasbir ala ma yaqulun, karena di situ ada sifat sabar. Qala ta'ala wa lanasbiranna ala ma adzaitumuna. Wa 'ala Allah falyatawakkalil mutawakkilun. Qala azza wa jalla wa da' adzahum wa tawakkal 'ala Allah. Qala subhanahu wa ta'ala fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ulul azmi itu berlima, kepalanya Rasulullah. Ulul azmi itu artinya nang kuat sabar. Qala ta'ala ni'ma ajrul amilin alladzina sabaru wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Hadza fi adzan nas. Sabar itu semalam dikatakan yaitu dua. Pertama, hati jangan marah. Nang kedua, jangan mengadu kepada makhluk. Hadza fi adzan nas. Wa amma sabr ala adzal hayyat was siba' wal aqarib fatarku tab'iha laisa minat tawakkul fi syai'in idh la faidata fihi wa la yuradu sa'yu wa la yutraku sa'yu li aini bal li i'anati ala din minta. Fatarattubul asbab hahuna katartibiha bil kasbi wa jalbil manafi fa nutawwilu bil i'adah. Sudah dibicarakan semalam waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah bersama-sama dengan Abu Bakar Siddiq, maka Rasulullah ditangati Abu Bakar masuk badahulu ke dalam goha. Masuk Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ke dalam goha, dilihat di situ ada lubang-lubang daripada kala. Maka dicarik-carik pakaiannya, secarik-secarik tapalakan ke situ. Ya kan? Nah, itu ngarannya kada merubah tawakal. Mun sudah tahu aja ada kala di situ dimasuki. Itu kada boleh. Kemudian apa lagi? Wa kadzalika fil asbab ad-dafi'ah 'anil mal fala yanqusu tawakkul bi iglaqi babil bait indal khuruj. Kita bisi rumah, lalu handak meninggalakan rumah, kita kunci. Mengunci rumah nitu asal kita serahkan lawan Tuhan, rumah dan isinya dikunci. Mengunci itu kada merusak tawakal. Kalau pang artinya kita itu napa? Kada usah dikunci-kunci rumah, jangan. Kunci aja, tapi serahkan rumah dan isinya kepada Tuhan. Minta. Jangan berserah kepada kunci itu. Lamun berserah kepada kunci itu kadang-kadang kuncinya hilang, kita seorang kada kawa masuk. Wala bi an ya'qilal ba'ira, artinya ya'qil sama ikat akan tunggangan onta. Lianna hadhihi asbabun 'urifat bi sunnatillahi ta'ala, imma qat'an wa imma dhannan. Walidzalika qala sallallahu alaihi wasallam lil Arabi lamma ahmalal ba'ir, kada maikat. Qala tawakkalta 'ala Allah, i'qilha wa tawakkal. Mun bujur-bujur tawakal ikam lawan Tuhan, ikat dulu, hanyar serahakan, ujar Nabi. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Sesudah cukup ikhtiar, hanyar serahakan lawan Tuhan. Wa qala ta'ala khudhu hidrakum, artinya waspadalah daripada yang membahayakan. Qala fi kaifiyati sholatil khauf wal ya'khudhu aslihatahum. Ya kan? Sebagaimana zaman-zaman akhir ini, ya kalau kada merubah tawakal kita apabila kita mengamalkan hadis-hadis yang menyuruh bagaimana cara kita hidup di zaman sekarang, yaitu yang disebutkan dalam kitab Kifayatul Atqiya wal uzlatul aula idza fasada zaman au khafa min fitanin bidinin mubtala. Nah, itu. Jadi, padahal pada hakikatnya kada mempengaruhi jua zaman ini. Sebab daif jua. Cuma nang ngaran sudah disuruh di zaman kaya ini, musti kita nang kaya itu, maka kita nang kaya itu ai. Iya kan? Nah, artinya jangan banyak bagaul dan di waktu sawayah-wayah bagaul minta. Jangan banyak bagaul di waktu wayah-wayah bagaul, jangan banyak bapander. Nang kaya itu cara-cara hidup di zaman wayah ini. Padahal kada memberi bakas jua segalaan macam-macam itu. Cuma nang ngaran sudah perintah kaya itu, baturut ai sudah. Perintah. Khudhu hidrakum ayatnya, iya kan? Artinya kita harus menjaga diri dengan kewaspadaan. Apalagi wa qala fi kaifiyati sholatil khauf wal ya'khudhu aslihatahum. Ya kan? Waktu sumbahyang perang, sebahagian sumbahyang, sebahagian jaga. Iya tah? Sebagian jaga, minta kalau. Nah, itu. Nang ini sujud, nang ini berdiri. Nang berdiri ini mengikuti senjata. Bangun nang ruku, ruku nih. Ini ruku. Nang ini tetap i'tidal, berdiri. Ini tetap berdiri ini. Bakiam. Nini bakiam, nini ruku, bagi dua nih. Jadi nang ruku nininya ruku, nang bakiam ini mengikut senjata, menjaga. Kemudian waktu nang ruku tadi i'tidal, nah nang badiri tadi ruku pulang, nini pulang menjaga lawan senjata. Waktu nini i'tidal, nini sujud. Nang i'tidal ini menjaga lawan senjata. Sampai tuntung nini dua kali napa? Dua kali sujud lah. Badiri nang ini menjaga pulang, nini pulang turun. Salatul khauf nang kaya itu. Wal ya'khudhu aslihatahum. Padahal kada memberi bakas jua. Cuma nang ngaran sudah perintah kaya itu, iya kan? Nah. Wa qala subhanahu wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail. Iya kan? Iya kan? Ini secara umum kita-kita ini kan diulahakan Tuhan ada bisi musuh. Musuh itu yaitu pada umumnya kafir harbi. Minta tuh. Jadi kafir harbi itu ada mempunyai sifat takut. Apa yang ditakuti kafir harbi? Lalu senjata. Kalau mereka itu takut senjata, Tuhan menyuruh kita urang Islam barataan bisi napa? Senjata. Sebab itu nang ditakuti oleh musuh. Kalau yang ditakuti musuh itu doa-doa saif, maka kita orang Islam barataan musti membaca doa saif. Mintu tah. Kalau yang ditakuti kafir harbi itu kita itu bersatu, inya takutan banar, maka kita diwajibakan basatu. Sebab itu nang ditakutinya. Walhasil apa nang ditakuti musuh, itulah nang kita disuruh menyiapakan bendanya itu tadi. Nah, ayatnya, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail." Sambungannya, "Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum." Qala ta'ala li Musa alaihi salam, "Fa asri bi ibadi lailan." Hai Musa, ikam handaklah berjalan dengan kawan-kawanmu nang ahli ibadat itu malam aja, waktu urang guringan. Napa artinya? Waktu musuh guringan, hanyar ikam bajalan, bawa kakawanan. Amun waktu inya bangun, habis ai dibunuh inya kena. Nah, ini Tuhan manyuruh. Padahal musuh nitu biar inya bangun kada bisi daya upaya jua. Cuma Tuhan manyuruh waspada. Kembali kepada zaman nang akhir ini, kawaspadaan kita disuruh dengan wal uzlatul aula idza fasadaz zaman au khafa min fitanin bidinin mubtala. Ya kan? Idza ra'aita syuhhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'assaratan wa i'jaba kulli ra'yin bi ra'yih, fa 'alaika bi khassati nafsika wa da'il awam. Jadi, walaupun artinya kada mambari mudarat jua, cuma nang ngaran Nabi sudah manyuruh kaya itu caranya waspada, ya baturut aja sudah, ya kan? Wa tahassun bil lail ikhtifa'un an a'yunil a'da, ya kan? Nah, wa nau'u tasabbubin habis. Wa ikhtifa'u Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ada dalil lagi nang kuat. Kanapa jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basambunyi di dalam goha? Iya kah? Padahal sidin sudah bawapak balakang. Balikat sidin bawapak. Allahu wahdah, la syarikalah, Muhammad abduhu wa rasuluh. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Itu aja tulisannya. Adapun nang Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tambahan urang badudi aja. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail itu tambahan badudi. Nang aslinya khatamun nubuwah itu cuma Allahu wahdah la syarikalah, Muhammad abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Sudah nang kaya ini Rasulullah masih jua sidin itu mamakai usaha basambunyi. Iya kah? Iya kah? Sasudah basambunyi dalam goha itu tadi, datang bubuhan tentara nang handak mambunuh, yaitu Abu Jahal dan kawannya. Iya kah? Ujar nang intelijennya mamadahakan, nah, Muhammad di sakitar sini aja, kada limpat pada sini. Nyata. Basambunyi kada Nabi. Ujar Abu Bakar Siddiq, lamun inya batunduk, kalihatannya kita. Iya am sudah. Maka di dalam goha, inya bapedang lawan batumbak, banyak pulang, sorang baduaan aja. Jadi ujar Nabi, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Jangan ada hati ikam sakit hati dan jangan hati ikam itu takutan, karena nang manulungi kita adalah Allah. Minta. Jahirnya nang jadi sampai salamat tah kada mamadai, yaitu gandang lawa. Bagitu Rasulullah dengan Abu Bakar Siddiq masuk ka situ, gandang lawa itu di lawangnya nang tadi, di lawang masuk tadi. Gandang lawa baulah sarang. Banyak baulah sarang, duduknya di tangah-tangah situ, manjaga rejeki. Jadi ujarnya bubuhan urang kafir ngini, lamunnya ada nusia di dalam sini, tentu sarang anu gandang lawa ni hancur, diranjah urang, ya kalo. Ini gandang lawanya kada sing hancuran, berarti kadada urang masuk di dalam. Kada tapikir inya bahwasanya tadahulu urang masuk, hanyar gandang lawa baulah, kada tapikir di situ. Lawan pulang nang kadua, si burung dara baintalu. Nah, sunyi baintalu di muhara lawang situ. Ujarnya si Abu Jahal lawan kawannya, amun ada urang di dalam sini masuk, burung dara nitu bukah inya. Kada tapikir inya bahwasanya waktu Nabi masuk, burung daranya rahat guring. Dhannul hamama wa dhannul ankabut ala khairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi. Artinya nitu tadi di dalam perkiraannya kada mamadai, artinya ada manusia di dalam goha, lamun lihat aja nih angkabut, artinya gandang lawa, hamam tadi napa? Burung dara baintalu. Kanapa jadi sampat kaya itu? Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin minad duru'i wa an 'alin minal utumi. Lamun Tuhan nang mamaliharaakan, salamat aja. Biar gandang lawa banar aja. Padahal saapa ada gandang lawa nitu. Amunnya maitihi mintu kalihatan aja kalau urang di sebelah nitu, iya kalo lah, kalihatan aja. Cuma Tuhan nang manjagakan. Yakanya Rasulullah wafat, Abu Bakar wafat jua, Islam kada sampai wayah ini. Cuma karena banyak nang panatik-panatik, banyak nang basambunyi-sambunyi daripada nang batampai. Maka nang basambunyi ini nang bakal manyambung Islam. Kalau nang batampai ini dibunuhi urang, nang basambunyi urang kada tahu pang. Jadi nang itu cagarnya nang mangganti pulang. Nang basambunyi nang itu nang manggantinya pulang. Jadi agama Islam ini terus menerus, kada sing putusan. Itu agama nitu nang ampunnya Allah. Pabila sidin ampunnya mesti dijaga sidin. Kita aja tabisi sandal mesti kita menjaga. Islam itu agama Allah, mesti sidin nang menjaganya. Iya kalo. Nah. Iya, nah waktu Imam Ghazali sudah tuha, uzur sudah sidin kada maajar lagi. Ampih, ujar masyarakat, macam apa mun pian kada maajar lagi, kemana mangaji? Ujar sidin, Allah Ta'ala manzahirakan syiar Islam kada basarta lawan si jali. Kada basarta lawan jali jar sidin, Allah Ta'ala. Sidin uzur jua sudah. Iya nang lalu sidin maambil tungkat dah. Lalu sidin masuk ka dalam hutan. Di muka hutan situ sidin badoa, "Ya Allah, dapatakan ulun lawan seseorang nang mamimpin ulun." Ka jalan pian. Bajalan batungkat, tuha kalu sudah tah. Sampai di tangah hutan ada urang mambari salam nang kaya ini, "Assalamualaika ya Muhammad Ghazali." Tahu di ngaran sidin. Jadi sidin yakin bahwasanya urang ini iya nang dipinta sidin lawan Tuhan. Lalu sidin minta wasiat lawan urang itu, "Wasiati ulun." Ujar urang tadi, "Ikam ni handak ka mana?" "Ulun ni handak dalam hutan." "Baapa gawian dalam hutan?" "Handak maamalakan amalan nang di dalam Ihya. Karna lamun masih di kampung kada kawa taamalakan. Kada ka hutan maka hanyar kawa." Ujar urang nang tadi, "Bulik haja ikam ka kampung, tapi jangan kaluar pada rumah. Amalakan nang sabuting nini nah. Nang sabuting nini aja nah amalakan ikam." Napa? Kada tahu ai. Yang mintu aja. Lalu Imam Ghazali bulik. Limbah bulik, lalu sidin tutup rumah. Lalu sidin maamalakan nang sabuting nitu. Lalu alam semesta ini manjadi kaca bagi sidin. Napa arti kaca? Artinya tarang. Kadada lagi nang mahalat mahijab antara sidin lawan Allah. Wakhtifa'u Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil ghar ikhtifa'un anid darar. Wa akhdus silahi artinya fis shalah laisa dafi'an qat'an ka qatlil hayya wal aqrab. Fa innahu dafi'un qat'an walakin akhdus silah sababun maznunun wa qad bayyana annal maznun kal maqtu'. Wa innamal mauhum huwa alladhi yaqtadi tawakkul tarkahu. Summa qala fa in qulta, mudah-mudahan. Maqamu fa innahu wa in kana sahihan fi nafsihi fala yasluhu lil ihtida bi tariqit ta'allum minal ghair. Bal dzalika maqamun rafi'un fil karamat wa laisa dzalika syartan, ya kan? Wa laisa dzalika syartan fit tawakkul. Wa fihi asrarun la yaqifu 'alaiha man lam yantahi ilaiha. Jikalau engkau bertanya, telah masyhur hikayat di antara orang-orang wali, ada yang menghantarkan oleh singa akan tangannya si singa di atas balikatnya tuan wali, sedangkan tuan wali tadi kada bagarak. Hah? Kada, walinya tu kada bagarak. Padahal si singa menjapai ka balakang sudah. Ya tak kada bagarak, apalagi bukah. Apakah yang demikian itu syarat tawakal? Bukan kisahnya urang tawakal itu bapegang lawan Allah. Ya kah? Dasarnya jadi bapegang lawan Allah karena memandang nang lain dari Allah daif. Ya kalo? Hanya nang kuat kuasa hanya Allah. Apabila sudah nang kaya itu kayakinan hati, nang lain ini daif samunyaan. Ya kalo? Sorong pang daif jua. Daif lawan daif batateh, maulah takalahi. Sekali lagi diulangi. Daif lawan daif tatateh, maukah takalahi? Sekali lagi diulangi. Daif lawan daif bakarubut, maukah takalahi? Ha? Ha? Kada mau takalahi. Ada kita di dalam pembicaraan ini disuruh baikhtiar. Sebelum macan baparak, lebih dahulu kita bajauh. Iya kah? Hah? Sakurang-kurangnya kita sambil bajauh, sambil berdoa, wa dzallalnaha, wa dzallalnaha. Napa dalam Yasin apa? Lahum, wa dzallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Nang ini dhaif, nang ini dhaif. Nini macan, nini manusia. Macan ditundukakan Tuhan gasan manusia. Iya kah? Hah? Lamun kembali dhamir dzallalnaha kepada macan tah. Inya keyakinan, ini handaknya keyakinan, handaknya iman. Nah, di sini kita tahu tikas mana iman kita. Anak cacak aja baluncat, siup. Anak cacak baluncat ka talinga, siup. Nang kakaya bahwa cacak itu bisa napa? Mamatii. Ham. Tuhan basifat qadirun. Iya kah? Tuhan basifat qadirun. Kanapa jadi disuruh kita mayakinakan Tuhan basifat qadirun? Ini maknawiyahnya. Paham kah? Tujuannya kita yakin Tuhan qadirun supaya takutan lawan Tuhan aja, maharap lawan Tuhan aja. Itu isinya. Jadi disuruh yakinakan nang Tuhan tu qadir. Itu isinya. Tinggal lagi keyakinan ini kada sama. Paham kah? Tuhan menyuruh kita mengaji sifat sidin wahdaniyah. Ya kah? Nang lain samunyaannya kada bagawi. Ya kah? Nang bagawi cuma sidin, tauhidul af'al, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Qul huwallahu ahad. Allahu khaliqu kulli syai'in. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu. Hadza khalqullah. Fa'aruni madza khalaqu, khalaqal ladzina min duni. Barapa dalilnya? Banyak banar, Pak. Samunyaan kadada nang bagawinya. Nang bagawi sikung Allah Ta'ala aja. Paham kah? Napa tujuannya nang jadi kita disuruh mayakinakan Tuhan basifat wahdaniyah? Supaya waktu baibadah ingat lawan anugerahnya. Waktu baibadah ingat lawan anugerahnya. Coba ikam membaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku minta 10 kali aja dulu. Nang 10 kali membaca la ilaha tu tujuan ingatan ikam kapada kurnia Tuhan aja, kawa kada? Kada usah 100, 10 kali aja dulu. Baisikah zikir itu, puangkah? Ya kan? Ha? Dimapa supaya kawa baisi? At-ta'anni minar rahman wal ajalah minasy syaitan. Gale itu daripada Tuhan, badadas itu dari hantu. Jadi pabila kita mambaca wirid, badadas itu hantu. Ujar Nabi. Ujar urang bahari, pabila badadas taku dasar bujur, membaca subhanallah, kada kawa subhanallah, bendos, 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 bendos ja. Lokber, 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 lokber aja. La ilaha illallah qadir, la ilaha illallah qadir, la ilaha illallah qadir. Wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, kada, yuhyi wa yumiit, kada kadangaran lagi. Maka bemek pulang. Misalnya nah, badadas nitu syaitan, hantu. At-ta'anni minar rahman wal ajalah minasy syaitan. Waktu kita begale nitu, di situ kita mengetahui tikas mana wahdaniyat. Iman kita itu tikas mana? Apakah 10 kali berzikir itu ingat terus lawan anugerah Tuhan, ataukah lupa, ataukah hanya tiga kali aja? Ini misalnya waktu berzikir. Demikian jua pulang waktu sembahyang, demikian waktu membaca Quran, demikian waktu membaca kitab, maajar. Kesian urang diajar. Kawakah setiap huruf itu adalah ja'a li ma'nan? Hah? Ismun wa fi'lun wa harfun ja'a. Kawakah sabigi huruf nitu diisii lawan arti, artinya syuhudun nikmah. Kawakah? Jangan kita mahingatakan maukur hitungannya. Aku membaca Quran sahajuz, tatapi beleknya puang. Artinya syariat kada bahakikat. Apalagi nang dipandang Tuhan hati, bukan Tuhan memandang bacaan. Apalagi nang salamat itu man atallah biqalbin, bukan dengan anggota luar ini kada. Apalagi kita ini sudah memaraki mati. Adakah urang nang bajauh pada mati ada? Samunyaan ini memaraki mati aja. Sahinak, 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 baparak, baparak aja tak. Sampai mati inya. Jadi jangan sampai kita itu limbah sudah baibadat imung hati. Hadang dulu, kalu pina beleknya aja nang banyak banar, isinya tikus. Isinya tikus. Tawaf tujuh kali, isinya tikus. Sa'i tujuh kali bulik, maka jauh, isinya tikus. Mulai di rumah ka Padang Arafah sampai ka Mina, isinya bamamai. Bamamai aja. Panasnya hawanya, sasaknya motornya. Maka fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Jadi di waktu kita bahaji, baik di waktu tawaf, sa'i, di waktu kita di Mina, bamalam, malontar, bacukur, apa semunyaan itu tadi adalah kita itu syuhudun nikmah. Ini hakikat daripada syariat. Ini supaya diperhatiakan ini masing-masing, masing-masing. Rasanya lamun kita mau memikirakan ini, ibadah kita nang sudah-sudah nitu hampa. Asal ja mau memikirakan, hampa. Berapa tahun beribadah hampa. Inya pabila urang mangaji wahdaniyat, di waktu baibadat disuruh syuhudun nikmat, mamandang nikmat Tuhan. Lalu pulang perbuatan Tuhan baubah, ya kah? Subuhnya malaur. Maksiat kada? Maksiat kada? Disuruh oleh wahdaniyat supaya batobat. Artinya ampih, arti batobat tu ampih. Bukan ada nang mamadahakan arti taubat tu menyesal. Pabila urang menyesal, maulah buliki. Nah, iya ampih. Ampih nang korupsi waktu subuh. Mbah sudah korupsi di kantor, daur. Iya. KKM ngarannya. Daur. Ya kah? Mbah sudah artinya ban, ban apa? Ban balimau. Bang balik. Men 2 bulan itu aja yang diurus. Mbah sudah nang sorong KKN waktu subuh, kenapa kada diurus? Nang subuhnya malaur nih, kenapa kada diurus? Macam apa jalannya supaya ampih? Kan ada jalannya. Itik bajalan kaya apanya? Lenggang. Ayam bajalan kaya apa? Biasa. Iya kan? Nah, tikus bajalan kaya apa? Beluncat. Jalannya nang supaya jangan KKN lagi nih waktu subuh nih. Atawa pukul 8 mulai maajar, pukul 12 ampihan. Gajihnya sebulan berapa? Di sekolahan. Ini kisah di sekolahan, maajar di sekolahan. Mulai pukul 8 sampai pukul 12. Datangnya pukul 9, buliknya pukul 11. Napa nitu? Hah? Nah. Ayo. Yo. Nah, jadi setiap nang datang itu dosa, wahdaniyat manyuruh baampih. Apabilanya baampih, Tuhan mambari pangkat. Napa pangkatnya urang nang baampih? Innallaha yuhibbut tawwabin. Artinya, at-taibu habibullah. Itu hadis. Qurannya innallaha yuhibbut tawwabin. Hadisnya at-taibu habibullah. Urang nang baampih itu habibullah. Sedangkan Habib ngaran aja sudah, Habib, Habib ngaran, diciumi urang tangannya. Ini Habib ngaran, lain Habib nang keturunan Rasulullah, lain. Habib ngaran. Ini ngaran urang Habib ngaran. Lain nang Habib nang turunan Nabi, tak lain. Habib ngaran. Diciumi urang tangan sudah. Sangkan urang Habib bujur. Sekali Habib ngaran. Nah. Nah, iya ini nah. Pabila urang baampih manjadi kakasih Tuhan, baampihnya nini nah. Ya kah, uma tah mamadahi, abah mamadahi. Ya kah? Ya kah? Wahdaniyat menyuruh napa? Taat. Ya kalo? Ya kalo? Lalu maksiat, artinya kada mandangari pender uma, kada mandangari pender abah. Tatap nang kaitu, kada batobat-tobat, kada baampih-ampih. Lamunnya baampih kakasih Tuhan. Lamun inya pang, ujarnya kada parlu bataubat, sebab ini perbuatan Tuhan jua. Ini wahdaniyat Tuhan jua. Nah, itu nang ngaran ilmu sabuku. Nang ngaran ilmu bid'ah dolalah, iya nitu. Nang sasat manyasatakan, iya nang kaitu. Wahdaniyat jua nang dilajarakannya. Tapi takakiwa. Waktu manampar kena Tuhan nang manampar. Jadi urang tu dasar siup. Digunaakannya cagar manampar urang. Sifat 20 nang digunakan gasan bakalahi. Takakiwa ngarannya. Nya model mik nini jua nah, nya digunaakan bang jadi ibadat, amunnya dibawa banyanyi jadi maksiat. Mun dibawa nang anu biduan itu, jadi nang ini terserah aja digunakan ke mana ini. Gitu urang, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fihi, gitu urang. Man nadhara ila syai'in falam yarallah fihi fahuwa batilun. Nah, lalu pabila bataubatnya, baampihnya, pabila baampih? Ya, kalau laki tatulang manyakiti ka hati laki, hati laki disakiti, apalagi laki ditampeleng. Iih, atau ditampar, nah. Nah, ini babinian kaitu pabilanya anak manampar mintunya. Nampar tak. Kalau lalakian lain, nah, tamparan laki-laki lain. Lain. Tak sekali dulu. Dak dua kali. Tak tiga kali. Tiga kali. Sekali mintu, dua kali mintu, tiga kali mintu. Babinian tu tampar aja. Nih. Hah? Nah, jadi pabila handak bataubat? Hah? Nang bacari-cari nih pulang riba, rentan, bunga, mautangi urang maambil hasil, mautangi urang tapi maambil hasil. Itu riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Pabila handak baampih nukar amas, baik duitnya badahulu, amasnya kena, atau amasnya ditarik badahulu, duitnya kena, sama aja butang jua. Pabila baampihnya ni, pabila? Kada baakad pulang mintu jua. Bajual limus, limun, macam-macam ya. Pabila baakad, ini berapa harganya? Sekian. Angkat barangnya, unjuk duitnya. Kadada nang aku tukar, aku jual tu kadada. Kadada kata-katanya nitu nah, kadada. Pabila lah handak baampih, itu haram hukumnya, tahulah. Barangnya haram, hartanya haram. Sebab kada sah hukumnya, kada baakad pang. Minjami urang pulang sajuta, bayarnya dua. Itu ngarannya sayang kah lawan urang? Sayang kah lawan urang, kada kah? Kada ngarannya. Urang bautang tu sudah miskin kada? Jadi ngarannya manambah napa? Manambah miskinnya urang ngarannya. Bataubatnya itu pabila, ampihnya pabila? Nah, ini wahdaniyat menyuruh pabila sedang baibadah, pandanglah anugerah Tuhan. Jangan marasa saurang. Pabila maasiat, ampih. Itu suruhannya wahdaniyat. Apabila dapat nang nyaman, nang cucuk lawan liur, sehat awak misalnya, ya kah? Ha? Kenyang parut, ya kah? Gunaakanlah untuk ibadah, artinya basyukur. Arti syukur itu sarful abdi jami'a ma an'amallah bihi alaihi lima khuliqa li ajlihi, artinya dibawa baibadah. Apabila perbuatan Tuhan nang datang kepada kita itu berupa nikmat, gunakan gasan ibadat. Sepeda motor bisi, gunakan gasan baibadat. Nah, itu, iya kah? Gasan mangaji. Iyakah nitu nang ngaran wahdaniyat? Lain. Wahdaniyat manyuruh apabila dapat nikmat, gunakan gasan ibadah. Apabila dapat bala, musibah, basabar. Itu suruhan wahdaniyat, sabar. Napa arti sabar? Partama, hati jangan marah, jangan panas. Nang kadua, muntung jangan mangadu kapada makhluk pabila dapat bala musibah. Apalagi ampas pangkung, maginnya ai. Nah, ini suruhan wahdaniyat. Tikas mana sudah iman kita di bidang qadirun, tikas mana iman kita di bidang wahdaniyat. Ikam apabila maingatakan nikmat Tuhan, maulah hati sakit? Nah, hinak tah adakah urang bajual? Urang manyewakan pang? Urang mainjami pang? Amun diinjamakan ni kada bisi lagi. Pinjamakan ke situ, mati ai inya, nyako nah. Jadi lamun kita pandang nikmat ini adalah hinak, hinak ini adalah nikmat. Mbahnya masuk napas, hati kita senang. Sebab itu napa? Nyaman. Nyaman kalo? Artinya nyaman. Ya kalo nikmat tu nyaman. Pabila dapat nikmat tadi kita bersyukur, senang kada hati. Kaluar pulang napas nitu nah, senang pulang. Bertambah kada senangnya? Bertambah kada? Masuk pulang, bertambah kada? Kaluar pulang, bertambah kada? Hinak aja dulu, munnya mau urang memikirakan nang ini nikmat, maukah sakit hati? Nah, inilah tujuannya kita mengaji sifat baqa. Kidam, sifat kidam gitu. Sifat kidam. Tuhan mewajibakan kita ini yakin sampai jadi darah daging sidin bersifat kidam. Artinya kidam kada berpemulaan. Kita ini ada pemulaannya. Pemulaan kita siapa? Tuhan maulah. Pabila sudah Tuhan nang maulah, Tuhan itu urangnya luar biasa. Lalu kita disuruhnya jangan sakit hati. Itu suruhannya kidam. Urang nang sudah mengaji sifat kidam kadada sakit hati lagi. Nang kaya apa aja bala datangnya, nang kaya apa aja musibah datangnya, pantangan sakit hati itu papantang. Bisa sudah. Habis. Nah, ini sifat 20 nang langsung lawan cara amaliyahnya. Ya, nang ngaran disebut amal makrifat. Artinya makrifat tu ilmunya, amalnya napa itu. Sudahlah mencatati tadi. Hanyar kena dirasuk mintu nah. Ma ai, umurku tebuang-buang berapa puluh. Kalau dihitung sudah berapa wahini umur? 65. Tabuang-buang sekalinya. Beleknya puang sekalinya, baisi tikus. Lamun kita batobat napa jar? Menurut beberapa hadis nang disatuakan, artinya pabila kita baampih mengarja dosa, umur kita nang bahari nang mengarja dosa nitu nah lah diisii Tuhan lawan ibadah. Belek nang bakas baisi tikus tadi dipuangi, diisii lawan cahaya pulang berataan. Kanapa jadi koler batobat? Lamun taubatnya nitu sampai ka hati, lah, sampai ka hati taubatnya, kada usah muntungnya baucap, hanyar hatinya aja bagaretek, ada barang sudah, barangnya ada. Bagaretek handak minum es, ada esnya. Itu pabila taubat sudah sampai ka hati. Amunnya balum kaitu, baarti balum sampai ka hati lagi taubatnya. Tuhuk mancarii kadada jua. Sudah dipakai kacamatanya, ya tancari aja lagi. Ham, handak tahu ukurannya taubat. Bilanya sudah sampai ka hati taubat nitu, kada usah muntung lagi baucap. Apabila tageretek di hati, ada kahandak, barangnya diadakan Tuhan. Dalam kitab Jawahirul Muridin semalam. Kalau Qur'annya, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Apabila Tuhan cinta lawan urang nang bertobat, mun urang cinta nitu napa? Apa kahandaknya di? Nah, Ini napa maunjun dapat iwak, jangankan dapat iwak, malah sorongnya tacabur. Gono-gono bulik membawa iwak, nukar. Sabab nang ditakutani bukan Tuhan, bini. Lamun katahuan bini bulik kada membawa iwak, pupuhnya paksa nukar. Iwaknya gono-gono pulang. Munjun, munjun, munjun papuyu nang dibawa aruan. Jar nang bini, datang di mana kawatnya aja lain sudah. Musti badusta yang ini. Nah, diceknya lih bini, bininya banyak bisi cek. Maka ceknya nang beisi pulang, kada cek puang. Sahinak, sahinak baparak lawan mati ja, ya kalo. Urang mati tu iya kah urang garing? Kada. Urang mati itu umurnya sampai. Sabab panyakit kada mamatii, obat kada mambaikakan. Ya kalo? Ya kan? Sampai umurnya mati, sampai umur, sampai waktunya baik. Sabab la nafi'a illallah, la darra illallah. Nah, jadi nang ini kisahnya nah. Kisah urang duduk didatanginya leh macan. Digawilnya leh macan. Balikat letak dikacaknya leh macan. Kada sing garakan nah. Apakah nang itu nang ngaran tawakal? Lamun nang kaitu nang ngaran tawakal, pabilanya kita malihat macan, bukah badahulu, artinya baarti kada tawakal. Nah, sedangkan pambicaraan kada marobah akan tawakal, kita baikhtiar bajauh daripada bahaya. Nintu kalo. Mbah dimapa nang ini? Ujar sidin nyawa batakun mintu tadi. Ada urang duduk, didatanginya leh macan, dijapainya leh macan balakang, ada. Unda bapender jua, unda bakisah jua, ada lagi nang lain daripada itu, macan jadi tunggangannya. Nah, kamana inya handak, macan disuruhnya, diulahnya honda. Macan diulahnya honda, diulahnya apa? Siapa Marina nih? Suzuki. Nah, kan busuk lo ta. Suzuki kah? Tahu eh. Jeleknya busuk pemulaan. Macan diulahnya tunggangan nah. Buaya disuruhnya, eh buaya timbul basusun, basusun. Nah, bajalan di atas buaya. Napa ikam? Nah, Ya, karamat. Arti karamat napa? Salah satu sasawatu nang manyalahi adat dan timbulnya dikaya urang nang kada mangaku jadi nabi. Pahamlah? Pahamkah? Nah, itu. Pabilanya mangaku nabi dan bujur nabi, itu ngarannya mukjizat. Ujar urang bahari, maujijat. Maujijat. Badikir di masigit. Nah, iya. Mus kehel. Iya. Baapa nyawa balajar ilmu tohek. Tapi matinya nang kaya itu hari Jumat. Basahadat pulang urang-urang bahari, bah, urang bahari niku bujur, bujur apa? Bujur harus. Bujur harus nitu ya ikhlas. Ikhlas itu iya netral. Bisa itu. Bahasanya benar lain. Apabilanya urang nitu nabi lain, wali lain, timbul jua nang ganjil, nang ganjil tadi timbul. Tapi urangnya sumbahyang lima waktu gawi, ya kah? Tugas-tugas kemanusiaan hablum minannas dilaksanakannya, ya kah? Nah, ini ngarannya maunah ngarannya. Ya, ujar urang bahari, bamaunah jar si anu, bamaunah, timbul maunahnya, ujar. Itu. Lamun urangnya tauhidnya ilmu sebuku, sumbahyang kada, ya kah? Lalu kena macan ditunggangnya jua mintu, itu ngarannya istidraj, lanjuran. Jadi jar sidin, kalau nyawa bakisah tadi macan tu cuma manggaruakan balikatnya aja kagatalan. Nang ini macan ditunggangnya lah kaya. Nah, ini ngarannya karamat. Jadi lamun sudah karamat tu kawalah barataan nuruti. Ha? Nya karamat tu lawan siapa tadi? Lawan wali aja. Amun nang bangsa kita nini, anu, barisnya dhammah batambah ha pulang, napa? Walo. Nah, iya, walo. Lamun wali bujur aja itu karamat ngarannya. Ibrahim bin Adham masuk ke hutan, kauyuhan, mata kalat taguring. Pas tangah hari, no, matahari menceleng. Tapi sidin mangaruh guring. Kanapa? Sakalinya ular atawa tadung atawa sawa mangipasiakan lawan muntung. Ngipasiakan napa ada? Ada kipas angin di hutan. Tadung mangipasiakan. Tadung ya tatahu lawan wali. Lamun manusia handak mambunuh wali, sedang am sudah. Wahini kadada wali lagi jar, buktinya baras larang. Apa gawian wali tu malarangakan baras? La ilaha illallah. Mudahan aja barataan ni percaya lawan karamat. Wa asbitan lil auliya karamah wa man nafaha fambidzan kalamah. Mudah-mudahan. Jadi ujar sidin, jangan tatipu lawan makom urang wali itu, walaupun bujur, tatapi kada patut dituruti. Lalu kita handak nuruti jua, ada macan, basenam. Ya kalo? Hah? Pak dikarawaknya. Siapa nang salah? Macan kah nang salah, sorong kah? Sorong kada baikhtiar, Tuhan maulahakan utak kok. Gasan baapa? Nah, iya bapikir. Parut lapar, badiam, rasaakan aja. Mau pang nah. Ya kalo, handak kanyang bisa aja. Ya pahabisannya tuh macul salawar kena. Stres. Ya mau pang kaya itu. Mau unjunnya nah, unjunnya, ilasannya nah, bila hidi niur nitu, talinya gadang pisang. Nang cara urang bangongongan nitu. Umpannya cacing bajarat pulang, kada bakawat-kawatan. Maunjunnya pulang pas di batang banyu, di kalaluannya speedboat. Maunjunnya nih ingar, ditakuni urang, "Napa nang maksud nyawa nang maunjuni napa?" "Maksud ulun patin pang," jar. Kada mamadai. Iya kah? Hah? Mau kah? Masuk akal kah? Masuk akal kah? Nah. Ini mustahil. Jadi musti akal tu pang tadi untuk ada ikhtiarnya, ada usahanya, ya kalo. Nah, jadi kita tadi kembali kepada akal tadi. Apabila diberi Tuhan ibadat, ingatakan ini anugerah sidin. Supaya kita itu jangan merasa sorong. Pabila kada merasa sorong, selamat dari ujub, selamat daripada ria, selamat dari sombong. Itu tak. Itu tak. Supaya ingat lawan nikmat Tuhan, jangan badadas gale-gale haja. Jaka bazikir tah hurufnya pas-pas, sabigi-sabigi ada. Jangan lai, il, lai, il, lai, il. Urang bakaramat sorong wali, sorong nang kada wali handak nuruti, kajangak kada kawa, kada kawa untungnya. Urang dalam rumah haja duit datangan, handak dituruti. Ha? Ada kisah. Urang badagang, lalu membawa barang batunggangan, tulak ai. Sampai di tengah hutan, harinya panas, istirahat dulu. Baistirahat tadi, tunggangannya diikatnya, barabah ai inya. Barabah batilantang, imbahnya barabah batilantang melihat burung di atas tu burung. Burung ya nah. Burung itu dua ikung. Nang sikung nini manyuapi lawan nang seikungnya. Tarabang pulang nini, datang pulang bawakan umpan, nyuapi pulang. Limbahnya melihat itu, wah, ujar si nang nini, ujar si nang badagang nini, nda tajua badagang sudah. Nda tajua badagang sudah, nda tawakal aja. Balukup di rumah, balukup aja, balukup aja. Tapi ada aja pang sangu. Urang sugih, ada aja sangu. Cuma kada badagang lagi tah. Kawalnya mencari, mana kawal kita nih kalau dilihat. Kalunya garing, elangnya. Apa habar? Unda dapat ilmu nang hebat sudah. Apa ilmunya? Oh, kada kawa dipadahakan. Pokoknya hebat. Kada haja kita kan bakawal, mun bujur-bujur kawal padahakan, mun minta ayo kita bajalanan bawa aku. Bawanya sampai ka bawah pun kayu tadi. Bah, jar kawal, dasar bujur. Rezeki datang sarongonan, bujur, salah bujur nih. Cuma kita lihati dulu ka atas. Nang dianjuri urang ini nang kaya apa? Sakali dilihati ka atas nang dianjuri itu burungnya picak, tuli, lawan kada babatis, kada baalar, mamadai lamun ada nang maanjuri, lamun nang babatis batangan baanu nitu anu minta anjuri jua, ada kisah, kawa aja tarabang. Hah? Ya, urang bahari napa? Babulu aja jar napa? Nah, pagalangan. Pada babulik ya pulang badagang. Asalnya baguru lawan burung nang picak. Oleh sebab itu manusia ini ada dua, ada tajrid, ada asbab. Ada nang memang dijadiakan Tuhan khusus untuk ibadat aja, ya kan? Usaha dunia ini mengganggu inya, maka urang tu kada boleh umpat bausaha. Amunnya umpat jua bausaha, iya nang dijuali urang kawat antena, sangkannya amas. Munjun kada bisa umpat jua, iya nang manyisir kagancangan, takana hidung napa. Nah, iya itu. Ada urang nang ahli asbab, nang artinya memang duduknya itu mesti ada usaha, ikhtiar, kada boleh menjadi ahli tajrid. Minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah. Sudah mesti bagi dua nang kaya itu gitu urang. Nang ini baibadat mendoakan, ini bausaha maongkosi, sudah kaya itu gitu urang sudah. Semenjak zaman Datu Kalampayan bahari kisahnya mintu jar, anak cucu sidin nih banyak pang, nang sugih ada, nang alim ada, nang bapangkat ada. Anak cucu nih. Lalu nini disatuakan sidin, nang alim maajar, nang sugih manduitinya, nang bapangkat manjagaakannya. Nah, nya bapistol bamacam-macam manjagaakan nini. Kalau pina dihantam urang nang itu, nah jadi ya nang lalu satumat banar sidin datang ke Martapura sini, anu syariat Islam, anu bapa berjalan di bumi Martapura ini, syariat Islam. Nya mau nang tiga macam ini mau basatu. Nang ininya malajari, nang ininya manduiti, nang ininya manjagaakan. Kalau pina ada nang mengganggu. Jadi ujar sidin, itu makom nang tinggi ngarannya karamat, dan bukan itu syarat bagi tawakal, yaitu nang beranai tadi kada bukah, ya kalo. Nah, ini. Bukah tu kan sambil balalihat, ya kalo. Kalau pina bukah maninggalakan ular, taparaki macan, babangat kada? Dan kalau sudah bicaranya nini karamat, makom nah, wa fihi, wa fi makom tadi, asrarun, itu rahasianya banyak. Nah, iya kan? Rahasia itu siapa nang tahu? La yaqifu alaiha, ay la ya'lamu wa la yattali'u, kada melihat atas rahasia itu, man lam yantahi ilaiha, urang nang baluman sampai ka situ. Ya kan? Ni kananak dalam parut, manakunakan nang kaya mapa urang tuha. Kawalah dipadahakan? Kada kawa dikesahakan. Kena inya kaluar di parut, itu lalu basasingut. Artinya tuha nah. Lalu inya kena bisi bini, bisi anak, bisi murid, bisi tamu, hanyar tahu nang kaya ini kah sandangan urang napa. Nang ngaran urang tuha tah, hanyarnya tahu. Lamun dipadahakan urang tuha nang kaya ini, ini kadanya paham pang, inya masih dalam parut nitu. Nang tahu kauyuhannya urang maajar tah siapa? Tuan guru. Nang tahu uyuhnya bacari siapa? Urang pangusaha. Urang nang sampai ka makamnya tadi. Ya, jar kakanakan, kita belum sampai makamnya, jar. Kita nih masih makan lagi, jar. Fa in qulta, lah, jangan salah baca kena, panik alat, jar. Fa in qulta, wa hal min alamatin a'lamu biha anni qad wasaltu ilaiha. Adakah ciri-cirinya nang manunjukakan ulun sudah jadi wali sampai ka situ? Artinya nang kada bulih lagi tadi paraki macan bukah. Ya kah? Nak tahu alamatnya banar, ya? Fa aqulu al-wasilu la yahtaju ila talabil alamat. Jawabannya, kalau urang sudah sampai, alamat itu kada perlu lagi, iya kalo? Ha? Nang memerluakan alamat tu urang nang masih mencari. Amunnya sudah sampai ka tujuan itu, cari lagi, perlulah alamat lagi? Kada ada perlu alamat lagi. Walakin minal alamat ala dzalikal maqam as-sabiqati alaihi an yusakhkhara laka kalbun huwa ma'aka bi ihabika. Tatapi cirinya nang supaya ikam tahu, yaitu bahwasanya ikam tuh kawa manundukakan anjing, nang anjing itu ada di dalam hati ikam. Napa anjingnya? Yusamma ihabika tu, ihab maknanya ihab tu jasad. Fi ihabika jasadika. Ngarannya si anjing nitu yaitu panyarikan. Itu ja cirinya. Pabila sudah kita takawa mahilangakan sarik, kawa ampih sarik, ampih marah, ya kah? Nah, itu cirinya. Oleh sebab itu dalam hadis disebutakan, "Ma jabalallahu waliyan illa bisakha wa husnil khuluq." Wali-wali itu barataan pertama pamurah, nang kadua kada pamarah. Nah, itu. Fala yazalu ya'adduka wa ya'addu ghairaka. Maka si marah ini sama lawan anjing nang maigut akan diri ikam dan maigut urang lain dari ikam. Fa in sukhkhira laka hadzal kalbu, apabila sudah hilang marah engkau ini, bihaitsu idza hayyaja wa ushla lam yastashil illa bi isyaratik, yaitu dengan sakira-kira timbul si marah dan dinyalaakan oleh urang lain, tidaklah ia bangun. Artinya, diulah-ulah urang nang supaya kita sarik, ya tak kada mau napa. Nah, iya tah. Itu sampai kaya itu. Walhasil kadada sarik lalu, kadada. Itu alamat nang nyata. Wa kana musakhkharan laka, dan marah itu sudah engkau tundukakan. Farubbama tartafi'u darajatuka ila an yusakhkhara lakal asad alladhi huwa malikus siba', wa kalbu darika aula bi an yakuna musakhkharan laka min kalbil bawadi. Kalau binatang buas nang di hutan itu tunduk lawan ikam, tapi binatang buas nang di dalam dada ikam baluman lagi ikam kawa manundukakannya, itu balum lagi, balum lagi. Artinya, walaupun si binatang buas lawan kita tunduk, tapi kita masih panyarikan lagi, itu balum lagi. Wa kalbu darika aula bi an yakuna musakhkharan laka min kalbil bawadi. Wa kalbu ihabika aula bi an yatasakkhara min kalbi darika. Lamun anjing dalam rumah lawan anjing nang di dalam awak, lebih utama manundukakan anjing nang di dalam baju daripada anjing nang di dalam rumah. Sebab itu di dalam rumah masih jauh lawan kita lagi. Kalau dalam salawar, Jangan wala. Fa idzan lam yusakkhar lakal kalbul batin. Fa idza minta. Fa idza lam yusakkhar lakal kalbul batinu fala tatma' fi istihdharil kalbidz dzahiri. Apabila artinya anjing nang ada di dada ikam, yaitu sifat pamarah, balum kawa ikam mahilangakannya, jangan maharap artinya urang-urang nang pamarah-pamarah itu tunduk lawan ikam. Seperti binatang buas tadi. Fa in qulta fa idza akhadzal mutawakkilu silahahu hadzaran minal adu wa aghlaqa babahu hadzaran minal lissi wa aqala ba'irahu hadzaran min an yantaliqa, fa bi ayyi i'tibarin yakunu mutawakkilan? Apabila engkau bertanya, Urang yang tawakal itu maambil sanjata karena takut dari musuh, dan menutup pintu rumah takut dari maling, dan maikat akan tunggangan takut kalu pina inya bukah. Maka dari mana inya itu tawakalnya? Dari segi mana? Lalu jawaban Pak Akul, yakunu mutawakkilan bil ilmi wal hal. Tawakalnya itu pertama inya tahu, ya kalo. Ilmunya itu ada beberapa. Pertama ilmu syariat. Nah, ilmu syariat itu pertama, napa ilmu syariat tadi? Maikat binatang, mengunci rumah, ya kah? Maambil senjata, itu ngarannya ilmu napa? Syariat. Ya kah? Ilmu hakikatnya bapegang kapada nang maulah senjata, nang maulah kunci, nang maulah si ikat tadi, yaitu Allah. Itu pertama dulu ilmu. Nang kadua, hatinya pulang. Andai kata sudah jua diikat, nyata ikatannya pagat, lapas jua, kada marah, kada marah. Sudah jua dikunci, ya kah? Dikunci jua sudah nih rumah. Di dalamnya pulang ada sepeda, dikunci jua sepeda itu, barantai lagi, ka batis sorong lagi ikatannya rantainya. Nyata sampai ka sorong-sorongnya dicuntan maling. Ini ada kejadian nih. Sekali bangun di tengah hutan, batis berantai, maka bakasnya di rumah. Sekalinya kena bius. Nah, wayah ini banyak banar obat bius. Ujar sampai ke sekolahan SD. Nah, itu jadi sebab kita jaga banar diri kita, anak buah kita jangan sampai tamakan, taminum, atawa tarasa-rasai atau takawan-kawan lawan urang nang maminum nang haram-haram itu. Iya kah? Nah, napa wahini jar? Narkoba ngarannya, bahaya narkoba, narkotik. Iya, itu nang bateler-teleran itu. Nya di rokok ada, nah, di minuman-minuman tu ada. Nyaman banar nya nang handak mamasukakan itu. Minuman nang baisap nitu nah. Ya kah? Banyak disonteknya, masuk alkohol situ. Ditapari lawan lilin. Kaluar lagi banyunya? Kada. Ada nang nukar, banyak miisap nitu, miisap. Guring lalu, napa pada habis ya harta lagi. Ini terjadi nih. Terjadi ini di bus, terjadi apa, di apa ngarannya, di terminal terjadi nih. Di terminal sepur terjadi nih. Ikam minum aja. Kita menunggu-tunggu barangkat minum dulu. Minum ya, banyak minum, hanyut lalu pada dirampasinya harta-hartanya. Sadar habis harta sudah. Maka badasi nang mambari nenek. Bisa jua lah perampok badasi. Ujar sampai ka parmen-parmen pulang wahini. Kananakan katuju kalo gugulaan, masukakannya jua alkohol di situ. Nah, minyak babi macam-macam jar. Nah, tujuan minyak babi itu jar manyamani rasa lawan marapuhakan. Makanan tu jadinya rapuh. Mun rapuh nitu nang kada bagigi ni cucuk kalo. Ha? Nyaman pulang, siapa kada katuju nyaman? Doa aja an'amta alaihim. Minta nang nyaman terus. Maka rasikunya kullu lahmin Nabata min haramin fannaru aula bihi. Siapa aja, keturunan siapa aja, pabila makanan minumannya haram, neraka wadahnya. Keturunan siapa aja, kullu lahmin. Tuhan itu kada bapilih bulu. Kalau pang ada kita ini kan bisa sistem kulawarga, ya kalau, ya kan, ada Tuhan kada, kullu lahmin. Ya, wahini ngalih banar ta, ngalih banar kita, ya kalau, ya ka daging-daging ta nang musti napa, sapinya, hidangannya basumbalih, sumbalihannya nang sah. Tahulah kita sumbalihan sah lawan kadanya, kita kada melihat. Ha? Bajual ayam sampai 10.000 ikung, payunya samalaman. Mun sampat menyumbalih itu kalawasan kalo ayam hidup masuk ka dalam mesin, langsung bakuyak. Tinggal mencucuki aja lagi, nah, mutar. Basumbalih lah. Jadi lalu timbul ragu-ragu, baik nukar ayam nang hidup aja, nukarnya pulang ayam nang hidup nih, nukarnya kalau kawa pulang di kampung aja nukar ayam kampung, mun ayam di pasar, kalau ayam cuntanan. Jadi ayam kampung lain pada ayam pasar lain. Inya pabila tamakan nang haram, banda. Man akalal haram asat jawarihu syaa am aba, bandal. Kada masuk nasihat, kada masuk papadah lagi. Jauh parah bapikir sorong, dibari urang pikiran ta ya kada masuk. Sabab makanannya itu pang tadi sudah haram, lawan minumannya haram. Wa ammal ilmu fahuwa an ya'lama anna lissa indafa'a, inindafa'a lam yandafi bi kathrati fi ghalqil bab, bal lam yandafi illa bi daf'illahi ta'ala iya. Adapun ilmu yaitu bahwasanya si maling tadi tetap inya itu kada bulik kecuali Tuhan nang manggarakakan hatinya bulik, ya kalo? Iya kah? Buktinya, amun Tuhan kada manggarakakan hati maling bulik nih, dihungkilnya napa? Lawang tadi dihungkilnya. Tapi ada jua nang maling bahari pang nitu lah, ya. Urang datang haji, urang datang haji, terima tamu ai siang malam, ya kalo. Jadi si maling ni tahu apabila urang terima tamu ini banyak, musti guringnya itu napa, nyanyak. Jadi kupiah ini, kupiah haji ini tatinggal di anu, di apa ngarannya, di anu, buncu tangga dapur. Tangga dapur tu bebuncunya macam tu. Ini urang datang haji tadi, kupiahnya rigat, jadi dijamur, nah, diandak aja itu. Sampai malam kada ingat maangkat, maangkatnya sampai malam kada ingat. Malingnya badua handak nyuntan, sikung di dapur, sikung di luar. Nang di dapur ni malihat kupiah, jarnya nang nyata aja dulu lah. Nang nyata aja dulu pakainya. Maling nang di luar ini melihat artinya urang ada bakupiah putih di belakang, sangkanya tuan haji nang ampun rumah, lalu bukah nang di muka ini. Nang di dapur ini melihat kawal bukah, sangkanya urang bangun, bubukahan, beberakan, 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 munjangan, menjangan, Menjangan cahaya subuh timbul, hanya tahu inya muak aja. Jadinya salama balum dapat cahaya, nang kaitu tah gawian tah. Sudah dapat cahaya tahu ni kawan. Sampat bukah badadua bahancapan. Nah itu. Nang sikungnya pulang urang Kamatian. Nang Kamatian ini urangnya bajualan kain. Banyak ya di rumah kain nang apa tuh, bakayu-kayu nitu. Basandar-sandar, barabah-rabah, banyak kaya itu. Kamatian, lampu pajah. Nang manjaga nitu guring, maling masuk. Sangkan maling nini, iya, napa? Kain putih, padahal urang mati. Lalu diangkatnya ya badua, dianggungnya. Bah, sudahnya sugih sudah kita. Isuk kita jual ka mana nini? Kain putih nini. Angkat. Nang di balakang nini sambil manjapai. Artinya kainnya kasar kah, nipis lah. Tajapai batis mayat. Batis mayat. Jadi ujar nang di balakang, urang. Ujar nang di hadapan, lakasi kita buka. Ujar nang di balakang, urang. Ya, lakasi buka. Ai, urang lakasi. Nang ini manyampaiakan nih kada bujur jua. Ya, artinya nang kita bawa ini urang mati. Ini kada urang mintu aja. Menjangan cahaya subuh timbul, hanyar tahu, ai mayat nang kita. Si nang urang nang bajualan napa kain tadi repot, kahilangan urang mati. Urang mati kadada lagi di rumah. Itu. Arwah Guru Seman kukisahkan ni tiga kali bakamih. Urang jar nitu aja. Alang-alangan jua madahakan. Ah, sudah ingat tadi kepada napa itu sudah, apabila ada niat tadi lawan si kidam tadi. Kidam tadi menangati jangan sakit hati. Ya kalo, wahdaniyat manyuruh pabila baibadat, jangan kada ingat nang itu nikmat, pabila maasiat, baampih, apabila nikmat gunakan gasan ibadat, pabilanya bala, basabar, arti sabar kada panyarikan lawan kada mangadu-ngadu kepada makhluk. Itu tah nang penting banar tah, penting banar tah. Kita ini kadada sehari-sehari lain pada baparak lawan kubur. Di mana kubur kita? Di mana asalnya Tuhan manjadiakan kita. Tanahnya kita nang diulah Tuhan nah, di mana asalnya? Lamunnya tanah ini asalnya di Madinah, matinya bapatak di mana? Di Madinahnya bapatak. Ada-ada aja jalannya, tang ada manganjar aja handak ka Madinah. Lamunnya dasar tanah Makkah nang diulah awak nang ini, manganjar handak tulak ka Makkah. Dasarnya dasar tanah napa? Tanah Makkah. Jadi minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Amunnya dasar tanah di rumahnya, dasar dipatak di dalam rumah jua seperti Rasulullah. Rasulullah itu dipatak di mana? Dalam rumah sidin. Wala apa, fakam min babin yughlaqu wala yanfa'u. Banyak aja lawang nang bakunci tapi percuma, artinya tetap kabungkasan jua. Ah, kamalingan minta. Wa kam min ba'irin ya'qilu, yu'qalu, kalau ya'qilun tuh. Banyak aja artinya onta Ya kah? Yu'qalu nang diikat, wa yamut matinya, ya kalo? Ha? Ha? Nah, au yaflitu atawa napa? Lapas. Wa kam min akhidin silahu yuqtalu au yughlabu. Banyak aja urang nang basanjata, sakalinya tadahulu urang nang mambunuh, ya kah? Atawa kada mati tapi kalah. Nah, jadi oleh sebab itu, janganlah batawakal kepada senjata, jangan batawakal kepada si kunci, jangan batawakal kepada ikatan tadi. Ya kah? Itu cuma syariat aja. Nang bahasa urang bahari ta, itu syarat aja. Nah, maksudnya syarat itu syariat. Coba pang jar, disaratiakan rumah ulun. Rumah ulun disaratiakan, artinya maksudnya disyariatiakan. Barangnya dibacakan gurdah kah syariatnya nih, supaya jangan bahantu rumah nita. Fala tattakil ala hadil asbab aslan bal ala musabbibil asbab kama darabna, artinya kami ulah al-masala fil wakil fil husumah semalam. Fa innahu in hadara, ya kah? In hadara wa ahdara sijilla, buku nih, fala yattakilu ala nafsih wa sijillihi. Sijil kok dalam Quran. Sijil lil kutub, ya kalo. Bal ala kifayatil wakil wa quwwatihi, habis. Ammal halu fa huwa an yakuna radiyan bima yaqdillahu ta'ala bihi fi baiti wa nafsih. Adapun syaratnya tawakal nang kedua selain dari ilmu tadi, yaitu bahwa ia ridho dengan apa nang terjadi di rumah tangganya. Ya kah? Ya kah? Ya kah, umpama napa tadi? Kamalingan. Atawa napa tadi? Tunggangan tadi nang sudah diikat napa? Lapas atau mati. Minta was redo aja dengan apa nang terjadi di rumahnya. Itu syarat urang tawakal. Pertama inya tadi napa, kada bapegang lawan sabab. Nang kadua, pabila terjadi nang kada diingini, hatinya tetap aja ridho. Wa yaqul, Allahumma inna in sallatta ala ma fil baiti man ya'khudhu fa huwa fi sabilik wa ana radin bi hukmik. Lalu inya itu membaca, "Ya Allah, andai kata pian mengirim kepada isi rumah ulun ini maling, maka ulun ridho akan aja." Ya kah? Ulun ridho akan aja. Fa inni la adri annama a'taitani hibah. Sabab ulun kada tahu nang pian unjuk nitu memang milik ulun. Nah, iya kah? Ya kalo, amunnya dasar git kita, nah, dasar sampai, lamunnya dasar git maling, sampai jua. Fala tastarji'aha au ariyatun wa wadi'atun fatastaruddaha. Nah, itu bahasa kitanya tuh ya kayak itu tadi. Artinya lamunnya barian, kada ada harapan lagi napa. Minta napa bulikakan, lamunnya pinjaman, musti urang minta napa bulikakan. Nah, itu. Jadi ulun ni kada tahu barian pian kah, ini injaman aja kah. Lamun dibariakan, urang lain kada kawa maambil. Lamunnya injaman, urang lain kawa maambil. Iya, nang kamalingan tu berarti tu hanya injaman aja. Wala adri annahu rizqi au sabaqat masyiatuk fil azal bi annahu rizqu ghairi wa kaifa ma qadaita fa ana radin bihi. Ringkasnya, ya Allah, apa aja nang pian takdirakan, ulun senang 100% menerimanya. Tapi syariat jalan jua tadi, bakunci sudah, baikat sudah, ya kah? Nah, itu. Membaca Allahullah jua handak guring, bismillah jua 21 kali sudah, ternyata jua. Kemalingan jua lagi, tetap aja hatinya ri. Nah, itu syarat urang tawakal kepada Allah, bukan kepada sabab. Jadi pertama bapegang lawan Tuhan, nang kedua kada panyarikan tadi. Wa ma aghlaqtul baba tahassunan min qada'ik wa tasakhutan lahu bal jaryan ala muqtada sunnatik fi tartibil asbab. Ulun itu kada mengunci akan rumah ulun itu karena marah lawan pian, tidak, tetapi ulun melaksanakan syariat banar aja. Ya kan? Fala siqata illa bika ya musabbibal asbab. Fa idza kana hadza halahu wa dzalikal ladzi dzakarnahu ilmahu lam yakhruj an hududit tawakkul. Apabila dua itu tadi ada, pertama bapegang kepada Allah, sesudah syariat dilaksanakan, nang kedua andai kata terjadi nang tidak diinginakan, hatinya ridho aja, maka itulah nang ngaran tawakal. Lam yakhruj an hududit tawakkul bi aqdil ba'ir wa akhdhis sila wa ighlaqil bab. Summa in idza ada fawajada mata'ahu fil bait fayanbaghi an yakuna dzalika indahu ni'matan jadidatan minallahi ta'ala, wa illam yajidhu bal wajadahu masruqan fanzur ila qalbihi. Ya, nadhara minta ila qalbi, fa in wajadahu radiyan aw karihan bidzalik, aliman annahu ma akhadallahu ta'ala dzalik minhu illa liyazida rizqahu fil akhirah, faqad sahha maqamuhu fit tawakkul. Lamun inya itu misalnya bangun guring ada aja harta barataan, maka itu berarti tambahan nikmat, maka wajib inya bersyukur. Lamun inya bangun guring sekalinya kehilangan, ya kan? Lalu hatinya dilihati dulu. Apabila hatinya itu gembira, kenapa jadi gembira kehilangan? Karena ini Tuhan handak menggantii lawan nikmat akhirat. Ya kan? Nikmat akhirat gantinya. Lalu senang hati. Nah, itulah nang ngaran tawakal. Tapi lamun banyak kehilangan tadi, ya Allah, sumpah pisuh, nah itu kadada tawakal lagi. Wa dhahara lahu sidquhu wa in ta'allama qalbuhu bihi wa wajada quwwatas sabri faqad bana lahu annahu ma kana shadiqan fi da'wat tawakkul. Li'anna tawakkul maqamun ba'da zuhdi, wa la yasihu zuhdu illa mimman la yata'assaf ala ma fata minad dunya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kepada kita selamat batin kita dan zahir kita, dan mudah-mudahan tetap di dalam ibadat, mati di dalam syahadat. Al-Fatihah ala Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah.